Šta ovaj Dejana radi sad? Discord. Aha, ništa Discord. Ništa, izvini. Ko viče već? Čekaj ovdje. Jebem ti sunce, krvavo, jesam se trsnuo. Zašto si pao? Dalje ti! To, bottle. Jebem ti materu. Mogu sam ti upozorit, ali ne znam što nisam. Gdje sam sa svojim, ovdje? What the fuck? Kokaina? U 6 ih treba jebati. Shit. What the fuck, man? Orbit, ti mi. Pa sva sreća pa je sad i ovaj došao vam. Koji je ovamo došao? Ma da odmah se više jebem ti mater. Naravno, I got you. Ti, da, ne paz leđa, idu kurac, paz leđa! Nabaci high five. Vamos. Treba nam kod. Ajde. Aj. Oko nešto. Kak da ja dođemo? Glup si. Znači, glup si. Okreni se! Forget about this, please. Ujebuti, kucao, znači. Right up your ass! Just like your fucking mother! Skill! Pop that fucking spunk bubble! Nothing left! Nothing left but blood! Sad zatvoro vrata kad izrazi. Ajde! Barricade! Ovdje ide men. A Zato to ovdje sunce kontač. Hajde Dejane, našao sam. Nemam antigo. Ajde! Ovo sam se dao. Utopog. Jebote. Ujebote, gro! Vidite ovdje ovo. Aha. Ujoj si daje ga. Mislim 100%. Ajde, čao. A, vi trebam još vamo. Puno sam tike. Šta ti je, mama? Ma neće oni doći. Opušteno. Jebe vam ne deđu. Jao, izlaz je, jebe. Već dole. Snjegan. Šta bi? Prolaz, vama. Gore. Mogu s vrata otvati? Ajde dođite vamo, eto ga ide. Auć. Gledajmo da uđe tamo. Jao, majko. Jel crku? Brzo, tamo. Bye, pišpena. Jebem ti materu, upomoć. U pomoć. O, vidi koga sam našao. Ne diraj me. Nemoj me diraj.
Fucking niggers. Šta je kolega? Ček da nas healujem sve. Kako si iskoristio ovo? A evo healo baš. Jebala te iskorišćivanje. Jebat ja mate. Nemoj da si išao kod nas, nemoj da si... Jel' ovo zeko? Sjeko. Nek su ti šamara, ali ti još do mene doći. Petino jedna, nek te A ubiće šamara. me, te pomagajte. Jebo tu video. Ja sam što nisam samo. Mater, teleport. Evo, završeno. Za mene se teleportisalo. Ja sam ovdje. Ja ga vraćam. Ajde, molim te da skoči. Zašto nećeš da... That's so sick. Oj, idu u pičku mater, da li mogu više napraviti zvuka? To je 64. Šta? 74. Šta pričaš? 74 minus... Čekaj, ajde da mi okrenemo jedan, da ja mogu vidim na čemu sam. 54. Ovaj snijem, sad ovo ne. Sad samo pjetam jebem ti mati, jebem retardirano. Ajde. Jebem ja tebe. Srđane, ubiću te, jebem ti sve. Sad ću uvati. Momci, on mene drži dok sam u hodu. Gotov sam. Čekaj, ušao sam! Ojuj. Eto imaš tu simbol. Čega viš? Pa ono njero je Evo. Ko? To je te. Ode na desno. I šta sad sa njom radim? Swap. I swapam, sad uzmemo kristal. I ovdje depozit. Jebem ti strigu! Tako je dobro pomažete koji to ništa, sviđi ja sam vidio. Pokušao sam igram. Come to my pen. Jebim ti usta, jesi me prepao. Traži drugi key, for fuck's sake. Negdje jes, ali gdje ne znam. Odakle došao? A, vi ste odličan to. Ajde, pusti ga majmunču, nema. Jit. Što je to? On... Drugo, daj. Dobro je. Puši ga, kurva. Ojoj, kako sam ja ovo uspio. Ustaj, braćemo se ovdje kasnije, ajmo tam prvo riješiti. Ne treba ti dati. Stanite svi, ostano da healam. Nije on baš dobro mjesto da baš stavimo. Ajde. Idemo sad polako. Ova kutija pa Aj vamo da otvorimo ovo. Čuješ? Ajmo ovo Čuješ, riješiti. alo, našao sam ovaj prvi, našao sam prvi. Aj, šta ti ja trebam? Hoćeš ti to umjeti?
Hoću. Pario sam. Vidite se. Zapali me čovjek, potrošim čitav kel po to. Još što je gledate? Ovo je bilo. Ajde, jedna majmunčina ide za nama, da znate. Generator. Hoćeš ti udar. Ima li još neko da će mi udar? Oh my god. Oh. Ti si tu. Hello. Jo, kako si zajebao. O, maršu pičku maternu. Joj, te ne vidim. Bolje da ne znaš. 940, let's go. Ne! Zajebao sam se! Okej, ovdje je sve ugašeno. I onda vidim. I have no words. Disarm. Šta je disarm? Još od mene. Majku ti jebem, kako je to? Nema više hila. Sad problem. Opa, 270, let's go. Traje još negdje volke. Je ušao loker tu pored tebe, kolega. Together we egregor. Ovaj koji se napad ide prema DIO. Mamu ju jebem ovi kod mene. Make it fun for me. Jebote, ajde se čekam to. Treba još jedan. Šta treba još jedan? Trebaš ti! Bukvalno, ček kod glu. Ovo sam ja, gdje ne? To jest nisam ja. Gleda samo sebe. Gdje je nestao? Au. Ja ne slušam se da dignem. I jo, otvara se lift. Našao sam više ne crank. Dva cranka. Ko je ovo projuri ovako? Jebote, let na nju iznad. Jebem i sirinči majku, piču. Šta je ovo? Šta se ti trolo misliš? Exit? Zar nije exit? Exit! Exit! My friends. No! My friends. Ja ne mogu vjerovati koliko me ovo sad iznerviralo, majke. Došli smo do ovdje. 88 minuta. Holy shit. Wow. Čiji je volt tu? Ovo? Evo ga, otvorio sam. Ču. Ulazimo, Rad. Jo.
Ja sam mi zonu Nie čekao. ma, kako gdje? Opa, ankle break. Niko vidio taj ankle break. Ne pucaj, jebe. Oci. Otvaram vrata. Oh shit. Čekaj da vas healam, mom. Aj, pičko, pucaj. Pucaj još.